Nobar bo sip sip tongthokma bo dubui dubui. Tabo ayong bai ani ayong kwlaio. Kau thaisa thaini salai nailaiyano ayong bai. Ayong obono dalo bosok dongkha bo. Dalo bosok, chakumra bosok. Chakumra bosok nana. Obo boro phalaini bazar dei na boro. Obo do, obo omti jera bepari na Agartala hornai. Oh. Oka. Obo chakumra sar sur kwrwi kugo sar buriya ke suri obo dalo kaham da. Dalo kaham. Norom norom thangma. Haida. Bini wansa rok bo paio. Bini dalo kai suri. Oh. Agartala o tongnai rok, nok ongwi tongnai rok tai bara tongnai rok konai naidi. Ekdom nukhang khe paisa di, aswk khe kaham dakti mono bo sar sur kwrwi hino ko. Tai kisa kau ayong salai nailaiya. Chanai kha toksi phun, bujaknai kha rojong, chwng le rojong. Norokno banga hai khe nukha, rojong hai khe nukha. Tabo romdi no aswk kosto kha mwkhwtwng khlailai phalaijao. Naoni slai a je phalnai rok borok se teibo rang mangkugo. Nao khe kisa misa bai se phalwi horlaijak khna. Rojong hai butua hwma ta. Hai da. Kha mangkhla no puisa aswk hinwi rikha kai mutwi horma ba lab do loss do se silaiya yo. Ang kha wansukmani chanai khe toksi phun, bujaknai kha rojong, chwng le rojong hwnwi kaisa koklop rok swijak tong khna tok khe. Hwnkhe abo hai wngjak kha norokno. Norok kha aswk je kosto rojong hai. Hwnkhe a phalwi de rok kha bwra non sela se taibo rang gwnang wngwi tongwi paio. He da, dam dam kha phalna kha bwra norok kwlai kwlai khe mohoro. Haini bagwi bepari rok bo nai tongnai rok kisa wansuk di ko bwswk je kosto khe phalwi ma, bwswk je kosto khe obono khagwi ma tongnai nai di. Kuthukma bolong oko din tamnani huk bising mai bisingni mailwng kuthukni tubuwi kok khagwi hai khe tongjao. Sombar dini khe oborok pura sogwi painai Agartala o nai nai di. Gandrwi sano waphak khaterwi kobon gandrwi, gandrwi da, gandrwi. Gandrwi. Kobo kha kambuk. Obo kha oswndwi bai khunjrwi phwi mosdeng ko bono. Kobo kha dalo hai khe ba chakumra bosok. Kotong thotok huk nai nai di. Agin borok kha ayong building dala, building dalam rok town rok si khatung ya na huk si khatung borok. Huk si khatung, chwng bisna kha si yong huk si khatung tong tabo. Haida, bisna tong tei pha o hugula tongthok na ma hwnna nobar sip sip wngkha. Thojak ta pha chwng hugo si tong, huk no mui tongma. Baksa buksu ayong je hugo age huk khlai phainai rok bwrwswk bura rok bisna tong tei sal megla nobar sip o hugo tongthok na do hwnlai. Twi hwn nwngla twi ma twrwng ai waisa sio. Ma hwno. Haida. Chwng omra si ma hwno hugo tongthok na hwnwi si. Chini ama ba song si khlai phaima ba. Ang kahini no sima ba chwng bo haino tabo chwng bo kisa masa khlaima ba tongthok sio. Mokol nukdrup bwkha kha sidrip simi damra chekhra bai torwi phainai ba na ayong. Age kisa masa school thangwi phasi, uhuk no simui tongmano chwng. Haida. School bojo bondo, jesto bojo, jesto bondo bo pura, jesto mas phai riwo, ek mas riwo. Gajo sani kale khasi poriyo, yoga abono maya. Aboni bagwino uhuk rok khatungmani bagwino lekha sana rwngya, ongwi ordek badik wng paio. Je chini dolo khasugwi porinai rok wngkha ba. Chakri khlai tong paikha ta na. Maitoni bai rao riwi no chakri KBT master rok khlai pai tongo. Chwng kha ba uhuk no se khatung kha. Jadu kolija se sere chabi rok thansa tong lai yong. Bomora ha cham kana da kaya, maichu suna da suya. Nijini dol rok no. Bakhini rwchapmani ta, khwnala thangpaina da, hugo maisu chuna da suya hwnwi. Tini salsa si rongo tamo sa, khwnala maisu si sa. Bomra hacham kana da kaya, maisu chuna da suya hwna taya. Lai hinda. Jesa si hwnwi ma rwchapwi, bomra huk khlaimani sumui rok tabo bomra bo thangwi malaya. Huk khlailaya. Nini oro tama tama mai kaijak ayo? O hugo. Biti klai. Kosoma, awan. Oh, tin pot kaijak na. Biti kwlai khe to bador last rogo to mona na. Monai, ko bador last nai ya tai ek sapta, der sapta khe monai thang. Chwng taisa phunuk pinai mai mon manjara, ayong song mai rai tong manjara chwng phainai. Norokno phunuknai.